Dihatai ngoluna mambahen parmaliburan. Sai anggiat ma nasida siboan sada keluarga, sitiruon nasida di na marroha di olo na besar Simorangkir, suang songon i keluarga besar Hutapea. Baik. On ma ulos pansamotan di lambung. Sada tingki hatuaon do na i ho. Hatuaon na dipasinta ni halak ita Batak. Asa anggiat tutu anakkonta di tangiangta, atau di tangiangta, na gabe siboan las ni roha tu hita parjolo on. Jala na penting sekali i ma gabe keluarga hasangapon nasida di tonga-tonga ni roha. Suang songon i tangiang nami na dua. Tangiang nami antong saluhutna di bulan on. Hatop ma nasida mangalap hasangapon ni tondina. Asa sahat hamu songon hata ni anak ni parsinta ni hita halak Batak, sahat tu saur matua. I ma tutu lae, dison pasahaton nami ma tu laengku ulos pansamotan. Tontu sada kebanggaan do lae on, dijalo lae on ulos on. Sada lae, tontu lae, ada tua-tua na mandok. Ada baru dan ada baru. Nah, songon i do tu hamu lae, baik, sahat. I ma tangiang nami tu ho lae. Sonari, usaha nami ma antong ulos on tu hamu, las ma rohamu jalo laengku, dohot ibotongku, tangiang nami tu Tuhan, dibasbas hamu di joloan on, jala gabe boi manuturi saluhutna angka pinompar, jala na boi